Hey guys, welcome back to Chainsaw Man. We left off with episode 8 and with a really spicy cliffhanger. So let's see if we continue where we left off. Let's get into it. よいしょ鍵をだった So we continue even a little bit before they landed in bed together. Oh, oh, okay. もうよいしょ Down on him, okay. He is totally knocked out. よいしょ Oh, she's even taking off her shoes. That's cute. Very considerate of her. She's totally wasted. Oh my god. Oh, oh, spicy, spicy.おいちそういやマキマさんにってなんだっけえっいっか That hiccup is cute. Did you forget him? Ah, okay, yeah, he's thirsty. Thirsty for water. Nothing else, just water. That point of view, okay. Aw, she's cute. That's why we left off. Kinda. Okay. ありゃでんでんでんじくんなんで私ん家にいんの私が連れてきたんだっけ Yeah, you brought him here. でクラクラする。なんじゃこりゃ。そういや君マキマさんのことラブでしょクラクラする。あんなクソ女やめときゃいいのにもう Yeah, she's a little bit jealous. もう牛 Ushi, because Ushi means cow and the cow horns. That's cute. That's a cute pun. He is like, oh, what the fuck do you want from me? She's cute. I can't. She's so cute in these scenes. しちゃう Okay. Okay. しちゃう。 They are seriously going through with that. Oh my god. No. 万歳 ち
しちゃっていい I の wonder if I can show this when I want to upload it on YouTube. ケロで汚した女にその女に初めて奪われていいのか Oh yeah, the puking. I forgot about it. I wanted to Yes. forget about it. Be devoted to Makima-san, please, Denji. Be よ devoted. しよし下も脱ぎましょうね He is anticipating. あんポッケになんか入っちょるよチュッパチャップス来たね Chupa chups. What? デンジ君デンジ君大丈夫 Okay. 外の空気吸おっか Darling. スーパーで酔い薬買ってきちゃった寝る前に水と一緒に飲むことマキマさん俺クソみてえなファーストキスしちまいました Oh. 俺はこれから Yeah, that was real を shit. してもきっとキスのたびにケロの味を Ah, 思い出 no, す no, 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 no. Poor dear. 口開けて Aw, this is cute. 多分 She's doing all these small gestures for him, and I'm so afraid that it's all just これから an 死ぬ act. までいろんな初めての味を体験する And ゼ she's ロの right. 味を思い出してる暇なんてないよ Yeah. とりあえずファースト関節キスはチュッパチャップスのコーラ味だね They didn't do it. Oh boy. いいなポチタお前もエッチしたかったろ No, no, we score with Makima. 初めて Makima. はマキマさんがいいん Ha! だ Yes. Yes. 銃の悪魔ぶっ殺すまでそれまではデンジ君おはよう朝ごはん食べれる Ohio. Oh, the view from this apartment is ながら食う Wow. うめえなデンジ君昨日の夜私酔ってて何も覚えてないんだけど Ah, 私 sandwiches. に乱暴なことされなかった、誰がゲロ女と厄介俺は初めてはマキマさんって決めたんだああよかったよかっ Still た jealous. 未成年に手出したら逮捕だからね逮捕 Ah, it's true. He's even a minor. Oh my god. Oha. デンジ君は変わってるね普通この状況とか気まずくて帰ると思うんだけどはあただ飯食えるのになんで帰るんだよそういやデンジ君もマキマさん好きなの超好き例えばマキマさんの性格がクソでも好きクソ好き Ah. よし私がデンジ君とマキマさんをくっつけてあげよう Oh. マジ How nice of her. 私と極秘で同盟を組もうじゃないかマキマさんとくっつける協力するからさ私とアキ君くっつけてよ Oh, okay, okay. Oh. あいつどこ好きなの顔あ Straightforward. いいぜ乗った同盟組もうぜじゃあ今日から私たちは先輩後輩じゃなくて友達で行こう Aww. This... Oh. たまに朝食べに来なよ I really like her. Her character is just
It's fun, but you can empathize with her on some levels, and she's really cute. I like her. I trust her more than Makima. She seems more honest. 京都に何時に着くんだっあと30分ですね。け？じゃあ駅弁買っちゃおう。1時に会食がありますよ。ちゃんとそれまでにお腹空かせますよ。京都の偉い人たちと会いたくないな。みんな怖いんだもん。ご飯は穏やかな気持ちで食べたいのに。昨日のお酒。 When she thinks they're intimidating, they must be really tough to cope with or to handle. Uh-oh. Oh. No! No! No, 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 no! 開始。 Oh, we have half of the episode left. No! No, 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 no. No, never, never! No. No! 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 Those two are still trying. No! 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 Is this a countrywide assassination of devil hunters? No! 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 No, no, no! No, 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 no. なんだこの音。知らんとは愚かじゃの。太鼓の音じゃ。祭りか。なあ、本当に言うなら昨日交尾してないのか？意外と紳士なんだよ、デンジ君が。ここのラーメンよく食えるな。味ひどくないか？誰？俺は普通にうめえけどな。わしに気安く話しかけるな。味の良し悪しがわからないんだな。まあ仕方ないことだ。幼少期に同じような味のもんしか食べてないと大人になってバカ舌になるらしい。舌がバカだと幸福度が下がる。わし幸福じゃが。店出るか。俺のじいちゃんは世界一優しくてな。高い店でいいもん食わせてもらったな。じいちゃんヤクザだったけど正義のヤクザでさ。 What's with this dude? じいちゃんみたいな人はさ、女子供も数えるほどしか殺したことないんだと。役売った金で欲しいもん何でも買ってくれてさ、みんなに好かれた江戸っ子仇のいい人だった。 No, no, no. Stop it. デンジ、お前も好きだったろ。何のつもりだてめえ。 Oh fuck, are 銃の悪魔は these all てめえの Yakuza? 心臓が欲しいんだとよ。Okay. No, then he needs to. 早川 No. 亜希、私の口にとんでもないものを入れてきたね。人でも悪魔でもない。
What? パワー姫の先 What 輩 the の血を止めた。 fuck? 釘 He's using the spot. Oh my god. He shouldn't use the sword. This will drain his life force. Oh boy, what the fuck? 姫の先輩は早く医者に見せた方がいいの。あいつ銃を使っていやがった。 She 日本では警察と needs デビルハンター以外 to make it. She has to. She can't 銃の die. 悪魔はてめえの心臓が欲しいんだとよ。ひとまず姫の先輩の治療を。呪いの悪魔。その持っている釘を何回か刺したら死ぬみたいな感じか。あんたいい動きだったね。 And who are you? そいつの仲間か。 Please, no, please, we don't have time for this. Please, get him to hospital. Is he? No, please, please, どうして負け please. た？油断した。マジで油断した。じゃあさっさと殺して。 I have a really bad feeling about this. No, I forbid them to die. Please, no. Stop it. まだ生きてるぞ。 Please. デビルハンターのスーツは頑丈だからな。とどめを刺して。私はいいからアキ君を助けて。無理じゃん、あいつの動き見えんかったもん。ゴースト。嫌だ、あの女恐ろしい。私の全部をあげるからゴーストの全部使わせて。 Don't pull the sacrifice card on me now, please. She wanted to get away from Aki. What? Aki君は泣くことができる。デビルハンターは身近な死に慣れすぎて涙が出なくなる。でもアキ君はすぐ泣く。面倒見てた新人が死んだ時なんかは隠れて泣いていたから面白かった。あれだけ思って泣いてもらえたら嬉しいだろうな。Is she going to just disappear without a trace? Seriously, please.
キ君は死なないでね。私が死んだ時さ。泣いてほしいから。ヘビ丸飲み。帰れ。No, no, no. Fuck off! No! I really liked her. No! No! I don't accept it. I'm totally overwhelmed with this episode. I can't concentrate on the ending. It's TK. Tokyo Cool TK. Oops. I can't process. There was too much happening too fast. Were they Yakuza? The guys who shot them, were they just a company who's working against Samuel Hartness? I can't. No. Yeah, guys, I guess that's it for this episode. I'm at a loss for words what to say about this piece of no. I can't. I can't. I need to pull myself together again. I guess we'll see each other next time, and I hope that Aki, Power, and Denji are getting out of this alive. Please. Please, Mappa, do this for me. So, guys, wish you a nice day. Bye.